Horas, salam sogot mahubata haganupan. Paima itangar hita tada partoduyon martonggo mahita. Ham Tuhan nai bata tarima kasih mahubamu bani hidup ni urmu nama kasomani hanami das bani panorang on tong do iurupi ham hanami bani panorang on si holmai jalo hanami hatamu hama na mengajari hanami aseboy hanami Tuhan mangarusi jana margogo hanami makorjahon hatamu. Terpuji maham ibagas Yesus Kristus hanami martonggo hubamu. Amin. Hatani Tuhan nai bata na ondo subata ibuat maay humbani Galatia bindu onom ayat pitu sanon mahatani. Ulang makaho na siam seng ranay bata apasan ay iyain itidah kon halak aido sabiyon ni sonay madasni. Itahaganupan na hinargani Tuhan ta Jesus Kristus. Nini Tuhan nai bata bani teks taon sihol makatahon hubata selaku halak napor saya bani 10 taon tentu adong pilihan hubata manggoluh ibagas hapitoron atap manggoluh ibagas hajahaton makorjahon nama dia atap makorjahon nama sambon tentu hita nadomma ihop kop Tuhan nai bata marhitei hon ni anak niin marhitei hon ni holong niin tentu pilihan ai naboy ihorjahon janah namaningon ihorjahon hita aima makorjahon harusuh di nai bata aima mandalankon hapitoron mandalankon nama dear itong-atongani goluhon. Itahaganupan na hinargani Tuhan ta Jesus Kristus maka selaku halak na persaya anggodoma manggoluh ibagas hapitoron hasitongan ay tentu ulih na idapot hita pe ay maulih nama dia. Nini bani Galatia on ulang makaho na siam seng ranay bata apasan ay iyain itidah kon halak aido sabiyon maka horjatta ay ma itidah kon ma nama dia itongah-tongah ni guluh taon itidah kon ma nama dia itongah-tongah ni keluarga itidah kon ma nama dia hubani niomba itidah kon ma nama dia hubani paramangon atap marinangon itidah kon ma nama dia hubani hasomanta itidah kon ma nama dia bani horjatta sikanupan ari halani ay hita haganupan maka anggodomma itidah kon hita isuan hita nama dia ay maka uli na ijupah hita ay ma nama dia usi songon parjuma-juma namanuan bonih nama dia bibit na jenges ito nga jumani maka sada panorang anggopanin maiya maka buah yang dihasilkan ay mabuah nama dia buah na jenges maka usi sonay ma bani 10 taon anggo na diardo isuan hita maka bani panorang ni manabi ay manabi nama dia. Jadi hita haganupan na hinargani Tuhan ta Jesus Kristus pilihan bani guluh on maka kita memilih mardalan ibagas hapitoron mardalan ibagas sasitongan janah makorjahon nama dia maka na idapot hita ay ma nama dia itong-atongah ni 10 taon. Dopusia iha tahon songon sada lagu ay ma hidup ini adalah kesempatan jangan sia-siakan waktu panorang na iberi Tuhan na ibata das bani panorang on ay ma waktu yang baik panorang na jenges na ihapor sayay na ibata hubata mampu janaboy makporjahon ibagas nama dia kesempatan na iberi Tuhan na ibata panorang na jenges na iberi Tuhan na ibata maka ihaguluh kon maay ibagas hadiaron. Jangan sia-siakan panorang na iberi Tuhan na ibata. Maka lirik lagu ay sihol makatahon ubata
Ahana boy ihapkon hita bani panorang on, ahana boy idida hita bani panorang on, ahana boy inikmati hita bani panorang on. Haganupan ay ihaguluhkon hita, itidahkon hita, ibagas nama dia. Ita haganupan na hinargani Tuhan ta Yesus Kristus, ahana dong bani diri taon, ahana idopakon hita bani panorang on. Ulang lupa hita, janah ulang hita on kaho. Tapi tetap makorjahon harus suhni naibata. Itong-atongah ni guluhon. Maka anggo ididah hita sekeliling ta, ididah hita bani panorang on, bahat na boy mambahin hita kaho. Tapi tetap mahita mardingat bani hatani Tuhan naibata. Ita halak perpitor, halak na persaya. Totu tetap mardalan ibagas hapitoron, hadearon. Nahumbani Tuhan in. Halani aha, domba ibo hali hita. Lako mamboto, janah makorjahon, margogo makorjahon, nama dear ay. Janah margogo duhumani hita. Matalukon nama sambor in. Lang mangihutkon nama sambor in. Itong-atongah ni kulutaon. Halani ay bapa inang, bani nama muka horjata, sadari on, bani haganupan horjata ibagas sadari on, ipasingat hita marhitehon di Galatia on, ase ulang makaho hita, janah tetap mahita, makaguluhkon makorjahon nama dia. Maka hasilnya ahana idapot hita ay ma hadiaron, malas ni uhur itong-atongah ni gunung. Permahatani Tuhan naibata andohar tetap mahita ibagas hasitongan in, janah tetap mahita margogo setia laho makorjahon nama dia. Amin. Martonggo mahita. Terima kasih mahubamu Tuhan bani hatamu sadarion na mambuhay uhur pakon pikiran nami ase tetap hanami mardalan ibagas hatamu. Halani ay yandoskon hanami hadirion nami kubamu, horja nami, keluarga nami. Ahapena adong bani hadirion nami on, yandoskon hanami hubamu, ase hamma nabastu, laho mambere, jana mamasu-masu, marhitehon ni horja tangan nami, marhitehon ni pergumulan nami, persaiduhan nami Tuhan, tongdo bastuham laho mangurupihan nami. On mahanami Tuhan, ipukahan nami horja nami, jana makorjahan nami, tetap ibagas gomgoman ni kuasamu. Jana ibagas penginduan nami on, pardosa doa nami, sasap hama dosa nami, asetaluphan nami. Gabi juak-juak hinaholongan ni urmu. Terpuji maham, ibagas Yesus Kristus, hanami martonggo hubamu. Amin. Selamat makorjahon, horja mahubata haganupan. Shalom.